Haino halam sogo notice tripra nai tongnai joto ta khokte bukhokchong tamni hingke singtini belaino khairokma singsa ya kheba belaino tongke shep wnglaijak lukurok jwngjal bai kwrwnglaijak tamni hingke bisi burum burum no norok nugui mano kwrwngsa thai yakheba tei kwrwngsa thaio tini wati nok bar phaikha hingke bo jwngjal yakheba satung tungkha hingke bo twi nungnani tongnani jwngjal kami amsai tongnai tipra sahangjak nairok hingke obo haike no chwng tini bo haino hai phaisok paikha mono r develop bai khopjak obo thik norok nugui mankhana forest colony JB ringnogo o jagani tongkosong lukurok nok bai mia sarikni horo nok bai mani yagulo mia sarik ni nok bai mani yagulo wati nok bar belai kwbang phaiui tabuk borok nok yakarui bwsabuti kwlui tilaiui nok yakar tongphano obo haike nok bar phaiui kothor phaiui nok huk biri saui obo haike no tini o jagao tongkaisa bwnglaijak khajana ta khokte bukhukchong hingke chwng obo haike no phaisok paikha hingke borok bwswk jwngjalo tongui tong abono rogui chwng kisa norokno je o jaga tongnai nok baijak yakheba kothor kwlaiui derajak lukurok norok nugui mankhana bwswk bangui tong o jagao tini rungnog chakya wngui tongo norok thujakmani ang kisa trwk trwk borok bahaike jwngjal khai thui tongnani nangkhana ba borok bobo haike tongkhana chwng norokno trwk trwk o mangpili phunuknani bagui chaitoknai biko norok nugui mankhana borok oro kosto mosto khlaiui kaisa rungnog phiaba o jagao cherai rok swrwngmani thai o jagao borok obo haike tini pal khaiui norok nugui mankhana o jagao thui ma tongmani phiaba o jagao satai khlaio yakheba khur satai khlaio tamni hinkhe Sri City yakheba susuichung amale sibino sinjagui tongo 184 king raja bosong hini sinijagui tongo Tripura haste wngkha rajani ha hwnui sinijagui tongo ta khokte bukhukchong phiaba tini o thaini malik rok no tini tongthai no kwrui jaga kwrui tini nok huk kaham kwrui ni bagui tini wati kisa phaikhe kothor kisa phaikhe no tini obo hai khlaiui tongnani thai kwrui wngui tongmani hingke obono tabuk chini hao se chwng obo haike jwngjal nok huk kaham kwrui tongthai dikuma kwrui obo haike ma tongo ta khokte bukhukchong phaide hingke chwng kisa nana songni khoktui khnalaino borok tini nogo tongmani tabuk kaisa rungnogo tongui ma tongmani bwswk jora borok jwngjal ba borok machara chaitong ba borok sal bwswkni yagulo sakni nok no teisa kiphilui mano nana nini sinimung rigari nini bumung An bung da Radharani Debrama nini nong tongmani kami rokhe sini da forest colony to forest colony to ganor o jagao bufur phaimene ba tamongui nor o jaga phaina nangkha song ba nok hu kori khanga ma phele kata kothor kolaye kothor klai phaio nor o jaga bwswk rok bangna sinora da abla angle poribar ole sia nor mai rokhe mai masa kha tini phung mase yakho ke bonorok no o amsaini neta MLA rok ba phainara naifika nai phe ko bole o e video phaitham bika video de ba video ana bla ba o kai ungkhana tamrok cycle anga phurbo o tamrok cycle anga boroda nong lo जों फाइमा सिं बायं या ताइ तेबो फाया न बरो से उनको नाय रनाय नि सावता बरो से नाय खायनाय ने ओके फारि ते खरकसा जों बा हायकेनो बिनि खुक्ति दखनाय मानखा सिनि ता खुक बिनि खुक्ति बो फारि सिं खनालाय न नों बदावरो तंगै तमा तंगैका बबा हायके बामिया तामो बुसु कथर क्लाइमेट यागल न तिनि न खुक याकरै तिनि ओ जगा पाल खैनौ न कामी आमसैनि लुकुरक तंगना न मिया सारेनि पासो समय कथर खलाइरि ओइ नगति न पाबाया खबाय थुइमालया माइरक मासालाया और न स्कुल न फाइ मा थलाक्या नरनो केबो ताबुक सुजरा केबो फाइनारा नायफिका एको SDM नि बर फाइ नायथां फाजा एको माइरं द जतो किसु जे नां माने सारि फाइना हिनि सामान ता फन खले फाइ फता गासिबो त नासिंलाय मातंका नरंनि नगरक तैसा किफिलि मानानि बा नरक तैसा नगरक तांनानि अब हायरकले नरनो कग्रुदा रिदा कलां माइके नरक त नक तांना
मा borok sai আবার কোন ছায়াকো nga tabuk je haste hapang naikol tongnai neta montri rok borokle norokno phaijana beke tabuk sujora phai na phaya ko borok kasibam phaya ko sala sajakta engka kasibana phalai phaya ko borok sudu oroni ko chini forest colony ni panchayat ni ko secondary rok sime phai nai thang pake asuk nga tabuk aboni yagulo norok je nok nong busuk rok khoting khana ni nok rok ba nong o jaga bo busuk family phaika tam nong ni o jaga family ha busuk family phai nong o jaga bo 45 পরিবার থাকে nga norok ni nok rok tangnani ba nok bia kothor khlai je nok ro tongphaimani o kothor khlaijak rok no bobo haike norok busuk rok khoting khana nong nok rok কিসিক বাই খাও যত ন কোনো তংনানি মটন লিয়া যত কিসিক থামাইকে কথর ফাইনে যত সিবাইকে নগ যত সিংক বাইকে তা tabuk norok haste hapang naikol tongnai lukurok no sorry haste hapang naikol tongnai ma tabuk BJP IPF te ti pramotha alliance party bodolok no nung tam kok rok kasana musung अब न बंग न गोसाना मसुंगो फाइ नाइ फाइ नै किसे जोंनो जोबा फाइदों अब हाइरक मा साउटा norok tak sal busur oro ma tongnai nong ni kha kamare bobo hai वातै जे फाइसं मा तंनो से नग रक जे स्लामा यासा मा तंनाय norok tamo samung rok tangai chawi tong इको बुनि कामरं खायो बुनि राबर रक रावो am हाइदा राबर रायो काम फाइसा norok mo tak tongphaiman jaga फर्स्ट कलिन तो डेम सरा school ke nong panchayat ba block ngke मनोबलक पंचायत के फर्स्ट कलिन डेम सरा ao takukte bukuksong norok khnai mankhana tei norok nai tongo notice tipra channel goboni bisingtei phaidising tiksa oro khoroksa net chini to bubagra bai tuiduljak neta phaijak bini khuktei bo kisa khnalainai borok jaga bobo hai kok sablai tong ba bobo hai kok salai tong obon rugi phaidising kisa boni bisingtei habui kok salai ni lene bobo hai borokni tabgo jaga bo kwbangma borok no chorana ti ekhaba tini nok tongui bo kri haike tongui asomsa mia sarik ni kothor nokbar phaibini bagi phiaba kwbangma bisi rugui no abo taklai bisi simia bisi thango bisi phayo obo haike no tiprasa kami amchai tongnai tongkosung lukurok ni kopalni birman abo norok salthugui no social media o nugui tongo phaido jaga o asuklaijak bini o jaga ni nogono tini o jaga ni kami amchai ni lukurok phai nok haike tongoi ma tongoni bobo hai sing bini khuktei phai kisa khnalaini no na sar nino jaga o to tabuk cherai rok porimani thai o jaga no tak o jaga ni kothor mia sarigo klai lukurok ba o kami amchai ni borok rok tongoi ma tongboika gabon rugui ning bobo hai tabuk nini school o rung sirnai rok gomarang tei ning tam sarang Aw ang tini fungai school phai nukha anaro borok kwbangma lukurok phai hapaijak aboni bisingo ang kaisa borok sab sab phai kaine ang list khaijak pura family 46 family tongo hingke member wngkha 191 oro phai hapaikya ang saimankha school phaimani yagolo kwbangma lukurok nok no kothorok klainai nok hugrok bai thangbaikya tongan nok kri kahini borok hapaikya hingke ang logo logo ang songe songe no chini sar ayasa nang phone khaikya tebang SDM sar no janai kha je anoro to lukurok parani phai hapaibakya ijak phai nai phina bagai haine ang khobor khlaikya ta nga tabuk nung je haste hapang naikol tongnai rok no nini rung nok o jaga to cherai rok srungmani thai borok no dakti khe o jaga ni thiklai nani bagi ba borok no naikol nani bagi hapang chalok tongnai rok no nung tam kok rok janai ning o jaga ni khoroksa phurungnai wngui sana kaya an muchungmano bahai no chini rung nok khulok mani mo bisi balok yakho jeng 2 tarik o khulogo khulokmani yagolo no obahai kwbangma lukurok haptong phaikhe jeng phurungnani bo kisa kebengui tongkha hingke borok no bongni tongthai jaga rok bong nok thai rok no thik thikai snamri mangkha hingkai dake dake no bong nok kifitlang mangkha hingkai jeng phurungtini rogo chini kono kebeng tongla khene ang khayo hingkai ang haste hapang no koinai dake dake no borok no tongani sep sap sujok subida agin haike no phirok inan ington hine sarni ni simung An mung Bijay Dev Burma ang Forest Colony JB School ni barprapto shikok hambai engka obo haike no norok khnai mankha angkha te o jaga bo thungkrung bodolni yakheba bubagra bai tuiduljak
o jagani borok khoroksa bobo tongo bini khuktibo chwng phaide khwnalainai borokno bwswk jora dakti khe o jagani nolui cherai rokni thinang ni bagui borokno tebo kaham khe rwngsirnani bagui jaga khlai rima hingkhe puilano ramsugo North East Tripura o sarno belai hambai tini chwng nugui mankha nongni area o prai 46 family je o jaga tabuk mia horo kothor khlaiui tagor tongjak hingkhe tabuk borokno boba haike nongni bisingtwi tamni hingkhe bobagra to maya gwnang tei dofano hamjaknai oboni bisingtwi nung boba haike tabuk borokno bongni bisingtwi khakchangma riui borokno o jagani theke jani nogo teisa kipilnano phaising boba haike yapri sanai norok tabuk belai nangkukmani kok tei chini kha dunani kok tongo ar o jaga kebno to chwng majra belainani to jora bo kwrui haino tangi hingmale kothor phaimani nobor watui phaimani abo to kebno saui phaiya abo haikeno durdosha hinimano tabuk chwng 2018 bo waisa nukha 2018 puro kebo tui hotat khe tormani bai yangrogo bo khobjak phaikha ayang tui baglai demsora ajora bo haino chwng belai kheno manaikol laikha kwbangma school o borok ma tongkha hingkhe tabukni o jora bo haino miyani sal jorao chini ayang monu side rogo bo phaima to phaikha kothor haipano kisa keseng yango belai khe bungmani bai chwng nukha jaga o je engsai sukma haike roksi nok sugui galangsiu hingkhe tabo o jorao chini o jagani je incharge tongnai bo haino saka je bini school o phaiui bo je phwrwng tongmani school o phaiui oroni lukurok ma tonglaibai jakha hingkhe bini bisingtwi khaiui report khlaima bisingtwi tak chini oro tongo chini sadin songrok chini wngko IS ni chairman tai o jaga chini takhuk samit songrok tongbaio tei obo haikeno chini MLA songrok bo tongo jotono khobor khlailaino tongo chini bubagra bo tongo hinpano aboni logio chwng jotono janijak mantui khlainai tei officially bo haino o jagao chwng thaching salaikha asuklaite kok salaikha tahsil verification khlaimani yagulo borok engineer rokno tubui estimate rok khlaiui SDM ni through te borok bwswk tamo khlainai chwng abo manai singnai tei abo haikeno chwng government ni thanio abono request ma khlainai je borokno dakti o rungsrung nokni twlangui janijak nok nukhungo teisa dawi mani phinani jagao chwng masai toklainai tei government no simi naisingui tongyawi bubagra no simi naisingui tongyawi chwng gana guni tongnai rok kami amchaini gana guni ni rok tei sak bo haino masai toklainai chwng je sorkari subida manna tongmani abono to chwng mannani no nango phiaba sorkari subida manthung mayathung chini tongthaino chwng ma swnamlaigranai abo jagao nini ani subasu nini ani hamjakma bai samungma tanglailainai khoroksa tei khoroksa no ma subalainai abo haikeno chwng bwskangni salo ar tabugo jagao nok borokma tongmani hingkha oro simiya oro 46 family tei kaini jaga tongo demsora kaisa jagao 45 family tei kaisa jagao bwswk chini sakamo 48 na 37 family abo haike kwrwngtham jagao yango borok kuthumui ma tonglaikha janijak nok khugya kalaiui gabono belai kheno birman nanglaijak belai kheno chasara rok klailaijak o tabukni o jorao bongni nok nukhungni ganao kha kaham borok rok bo haino sorkari susuk subida phaimani to bwswklai phainai abo phaimani yagulo chwng sinai phiaba aboni logio je janijak mantui je janijak chuktui bo khlailainai tei kha kaham borok rok bo haino nangmani jorao norokno nangkha hingkha khai saklaijak khe norok bo swkangui phailaijakdi akokno norong thani kwchar mung naroknai tei aro phai khna paikha je oro tabuk je chasara rok nangui birman nangui tongnai rok borok to diborni phungni chamung to janijak nokon chalaikha tabuk sairik ni jorao SDM tamo ব্যবস্থা khlaino proshasonni throb theke ba sorkari bhabe tamo ব্যবস্থা khlaino borok naisinglaijak hingkha abo haikeno kwmanglaijak o kwmanglaijak jorao jotono swkangui phailailaini bagui jotono nan kha kaham yafaru norok khlai bankha North East Tripura naitongnai hasteni lukurok tei hapang naikolui tongnai obono North East Tripura ni kok kwchar mung tongnai tamni hingkhe tini sal burum kami amchai tongnai watui nokbar phaiyaphano tongke sepni bisingtwi tongui tongo tamni himale chwng jotono saimano Tripura sarokni jwngjalni kokthai tamni hingkhe sakni manthaini bagui kwbangma choba khlaiya hingkhe manthaimania phiaba aboni bisingtwi taibo o jemon talka pilana nugui thaipung rujdi hima haikhe rujuriui rima hai obo haikeno tini o kami amchaini lukurok borok bo haikhe jwngjalungjak tabuk borokni bagui haste hapang naikol tongnai yakheba
hapang salogui tongnai borokni bage bobo hai appreciate borokno busuk dakti khe bongni nok rokno tese kifili rinai abono koimung sini notice tiprani bukhaktui haste hapang naikol tongnai rokno bahai kino singna rokno soyawi mangpili phunugui tongnai rok naitongdi notice tripra